Poblacht na hÉireann. Rialtas sealadach Poblacht na hÉireann, le muintir na hÉireann. A ara agus a bhrá na hÉireann. Hín aim dé agus glúnta na marmh óna bhain si a sean tradiisiún mar náisiún, tá éire, tríne, ag garn ma cluine chuna brataí agus ag búla buile sonna saoirse. Tar éistí agar agus ilhaint a chur ar chuid fearr trí na hagraíocht rún de raibh lóideach, brárachas Poblacht na hÉireann, agus trí na hagraíochtaí míleata oscailte, óglaí na hÉireann agus arm cara na hÉireann. Tar éistí a rial bheas a thuirt go fáinneach chun fuirfreachta agus feitheamh go rún daingan leis an bhail I féin na ailsiú go trothúil, tá sí ag ghlachan na fáile sin anois, agus le takeíocht ó na clán atá ar deoraíocht Americá agus ó chomhghuailithe calmas in Eorp, ach ag seasamh dí ar an náirt dílis féin ar an gcéadásc, tá sí ag búla buile agus I lán dóchasach go méirí sí bua. Dearbha míad gur ceart, ceanasach, dochlíte é, ceart muintir na hÉireann ar dhiailse na hÉireann agus ar chuacht gan chosc ar chinúint na hÉireann. Forgháil an cheart sin atá himmert le fada ag pobl agus rialtas achtarnach. Níor bhuach sí an ceart sin, ná ní féidir é a bhuacha go brach ach le díthú muintir na hÉireann. Gach glúin dar tháinig. Dhearbhí muintir na hÉireann a gceart ar thiirse agus ar leathas náisiúnta. Sé huaire le 300 bliana nuas a dhearbhí siad faoi armé. Ag seasamh dúin ar an gceart bunaí sin, agus ar dhearbhú a rísúing faoi arm as cór an tail, fógarmid, leiseo, Poblacht na hÉireann ina stát canasach neamhsplach, agus curmid ar meo féin agus beo ar gompánach arm I ngeall lena saoirse, lena leas agus lena móra a measc na náisiún. Dlíonn Poblacht na hÉireann, agus éilíonn le seo, díalseacht muintir ile na hÉireann, idir éir agus rá. Ráthíonn an phoblacht saoirse chreideamh agus saoirse himhialta, cócheart agus códheisna do saoránaí ile, agus dearbhíonn go rúndí féchant chuig séan agus sonas an náisiún ile agus gach páirte de chlána ile an náisiún a chuimhnú go choram, gan bean aici ar na difriochtaí ar chaithí rialtas cóíoch go cuairmach iad agus a dheall mionlach ón tromlach san am a chuí thart. Go dtí go dtiocfaí an uainn de neart ar naram rialtas náisiúnta buan a bhunú, a dhéanaí ionadaíocht do muintir ile na hÉireann, agus a háfar le bhótaí a chuid fearr agus ban ile. Déanaí an rialtas sealadach a bhanítear le seo, gnóthaí sibhialta agus míleata na Poblachta a riar ar iontaobhas thar ceann na muintere. Cuireamid cúis Poblacht na hÉireann faoi chuimirce dhiamór na nille chuachtaí, an impid muid abhanacht ar narm, agus cuimid gan éon duine a bheits ag fónamh sa chúis sin as an óir a haringt ar hí le míléachas, le míghéanacht nó le díomharg. Ar uair seo na cinúna, ní foláir de náisiún na hÉireann na chrú lena bhisneach agus lena rialbhés, agus le talach lena iad féin na Ibert mar watha leis an gcuitin, gur fiú é an dáin rósal don gartar é. Ar na híniú thar ceann an rialtas Halladí. Tomás S. O'Cleary. Sean Mac Diarmada. Tomás Mac Donacha. P.A. Mac Pirish. Éamon Ceant. Seamus O'Conneilla. Joseph Plinkhead.